شيخنا الإمام عبد الرحيم بن أحمد الغالي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات، قطب البداية والنهايات، خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والغادات، صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد، وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهات والبلاد، وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات، يا والي الحسنات وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لدينه. Musannif memulai kitabnya dengan memuji Allah yang sudah memberi kita petunjuk, lidinihi, hadana lidinihi, yang sudah memberi kita petunjuk beragama Islam. Jadi alhamdulillah ini sebuah kalimat ungkapan yang terbit dari hati yang memuji lawan Allah. Nah, maka Allah itu patut dan layak dipuji dalam keadaan apapun kita. Jangan kita memuji Allah wayah kita nyaman haja. Wayah kita sihat hanyar memuji Allah. Wayah barajaki hanyar memuji Allah. Nah, maka kalau bawayah-wayah nang kaya itu, itu disebut mahinaakan Allah sebenarnya. Bah kanyang alhamdulillah, wayah lapar kada baalhamdulillah. Itu sebenarnya mahinakan Allah. Karena Allah itu layak dipuji oleh seluruh hamba-hambanya, kaya apapun keadaan si hamba itu. Jadi gara-gara kita miskin lalu Allah kada layak dipuji, luput, salah. Gara-gara kita garing kena musibah lalu Allah kada layak dipuji, salah jua. Jadi dalam keadaan apapun kita layak disuruh memuji Allah karena Allah itu terpuji. Terpuji seazalinya, arti seazalinya tuh belum kita ada sidin sudah terpuji. Jangan kita beranggapan gara-gara kita dapat nikmat lalu kita memuji lawan sidin, nah itu salah. Belum kita diciptakan, sidin sudah terpuji. Nah itu. Akmalahu wartadahu. Jadi Allah ini Allah yang menyempurnakan akan agama yang kita anut wayah ini nah, dan Allah ridha dengan agama yang kita anut sekarang ini. Jadi kenapa kita bersyukur? Karena kita dalam keadaan beragama Islam, Islam yang agama sempurna dan diridhai oleh Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyhi Sayyidina Muhammadin alladzi ijtabahu. Dan bermula salawat dan salam atas nabinya, penghulu kita, Nabi Muhammad, alladzi ijtabahu, yang beliau itu dipilih oleh Allah, min khalqihi, dari seluruh makhluk-makhluknya, wastafahu, dan dijadikan makhluk pilihan. Wa ba'du, kemudian sesudah itu, fa aqulu, aku berkata, ujar musannif. Jadi ini salah satu kitab yang mukaddimahnya paling ringkas, sebaris saja. Perlu diketahui, kitab yang Daqaiqul Akhbar ini menceritakan isi tentang sebelum kita ada, apa yang terjadi terhadap kita ini nah sebelum kita diadakan, dan apa yang terjadi terhadap diri kita setelah kita kada ada di dunia. Nah itu maksudnya secara intisarinya lah. Hukum mempelajari ini fardu kifayah, kada wajib. Yang wajib itu sifat 20, tauhid, fikih, tasawuf. Nah ini menambah wawasan aja. Jadi seandainya kaina kada paham, kada usah mulai kaya manciling-ciling mata tuh handak memahami lah. Nah itu kada usah. Dan seandainya kada paham, ibarat kada batakun, kada memperjelas mana HP, kada papa lah. Nah, itu karena ini termasuk fardu kifayah saja gitu, nah, menambah wawasan aja. Al-babul awwalu, bab yang pertama, fi khalqir ruhil a'zam, pada pembicaraan penciptaan ruh yang agung. Ruh a'zam, yang paling agung. Wa huwa nuru sayyidina wa nabiyyina Muhammadin alaihi salatu wassalam. Jadi ruh yang paling agung itu yaitu nur penghulu kita, nabi kita Muhammad alaihi salatu wassalam. Qad jaa fil khabar, telah datang berita. Qad jaa fil khabar, telah datang berita. Annallaha ta'ala, sesungguhnya Allah Ta'ala, khalaqa, menciptakan, syajaratan, satu pohon. Nah, pohon di sini maknawi lah. Maksud maknawi di sini ada sesuatu perlu penjelasan. Nah, itu. Cuma kita kada tahu, kada papa. Kayapa pohon bentuknya aja. Nah, kada usah mikirakan itu. La ya'lamuha illallah. Nah, itu. Kadada yang tahu persis kayapa pohon yang Allah menciptakan itu kecuali hanya Allah. Laha, pohon tersebut mempunyai arba'atu aghsanin, empat dahan. Fasammaha, Allah menamakan pohon itu syajaratal yaqin, pohon yakin. Jadi pohon yakin ngarannya. Summa, kemudian, khalaqa nura Muhammadin fi hijabin. Kemudian Allah menciptakan nur Muhammad fi hijabin. Hijab di sini maksudnya berselimut. Fi hijabin, berselimut, min durratin baydha'a, dari permata yang putih. Jadi nur Muhammad itu ketika Allah menciptakan dalam keadaan berselimut dengan permata yang putih. Nah, itu. Kayapa aja nur Muhammadnya, permatanya, itu kada usah kita batakun. Karena nintu kadada yang tahu sabujurnya kecuali hanya Allah. Nah, gitu aja tuh. Ini hanya sekadar gambaran nih kita. Gambarannya lagi kamisli tawus, nang kaya burung merak. Jadi diperumpamakan Nur Muhammad yang Allah jadikan ini bentuknya atau gambarannya seperti tawus. Tawus ini burung merak. Wa wada'ahu, dan Allah letakkan si burung merak atau Nur Muhammad ini yang gambarannya tadi seperti burung merak tadi, ala tilka syajarati, di atas pohon tersebut. Baandakan di pohon itu. Nah, fasabbaha, maka bertasbihlah si Nur Muhammad tadi yang gambarannya rupanya tadi seperti merak tadi nih, alaiha, di atas pohon tersebut. Miqdara, kurang lebih, miqdar itu kurang lebih aja artinya. Sab'ina, 70, alfa sanatin, 70.000 tahun. Jadi imbah Nur Muhammad diciptakan oleh Allah, diandak Nur Muhammad yang gambarannya tadi seperti burung merak, diandak, diletakkan di atas pohon tadi, yang pohon yakin tadi. Lalu si Nur Muhammad ini bertasbih kurang lebih lamanya 70.000 tahun. Lamanya bertasbih. Nah, lain dari Nur Muhammad ini kadada lagi. Itu yang pamulaan ada. Dan Nur Muhammad tadi berselimut dengan mutiara yang putih tadi. Nah, artinya keagungannya luar biasa. Summa, kemudian, khalaqa, Allah menciptakan, mir'atal hayati, cermin, ngarannya cermin hayat. Mir'atul hayat tu cermin hayat tu, hayat jua. Ngaran cerminnya cermin hayat. Diulah Tuhan cermin hayat tadi. Fawudi'at, maka cermin itu diletakkan, bistiqbalihi, di hadapan si Nur Muhammad ini. Atau kita sambat Taus sajalah. Taus itu yang marak tadi. Nah, supaya nyaman memaham. Maka diletakkanlah cermin tadi di hadapan si Taus. Taus tadi paham pian lo? Taus tadi ya Nur Muhammad tadi, gambaran Nur Muhammad berbentuk taus atau taus tu burung merak tadi. Falamma nadhara Tawusu fiha. Manakala memandang si Taus, burung merak atau si Nur Muhammad ini, fiha, pada cermin tersebut, diandaki cermin melihat ai, ya kalo. Nah, ra'a, ra'a melihat, imbah Taus itu memandang cermin, ra'a melihat, suratahu akan rupanya, akan bentuk wajahnya, rupa tadi, bentuk seikungan seawakan tu nah, kelihatan ulih yang si Nur Muhammad sendiri. Dan inya melihat tadi, sidin ini melihat ahsana suratin, paling bagus bentuk. Jadi kita bagusnya, yang menganggap bagus sidin saurang. Wa azyana haiatin, sepaling indah sifat, sepaling indah kalakuan. Jadi bahasa istilah sederhananya sidin kagum melihat diri sidin sendiri. Waktu itu imbah melihat bacaramin, kagum sidin. Nah, kekaguman itu, kekaguman terhadap diri sendiri itu waktu itu si Taus ini menimbulakan sifat supan sidin lawan Tuhan. Fastahya, lalu sidin supan, marasa tasalah, kagum lawan diri. Marasa salah sidin, lalu sidin supan. Fastahya minallahi ta'ala. Supanlah si Taus ini dengan Allah Ta'ala. Imbah melihat diandak urang caramin, melihat bagus banar, baik banar, lalu rasa bagus tu nah. Rasa paling bagus, memang dasar bagus. Ya kalo. Jadi kada yang kada termasuk sombong kada, ini cuma sidin naran urang, naran sidin ini makhluk yang paling agung, paling mulia, paling hebat, lalu sidin supan lawan Allah Ta'ala. Karena kasusupanan, fa'araqa, sidin bakaringat. Araqa ini tapaluh jar kita. Cuma paluhnya ini jangan kita artiakan nang kaya paluh kita ini nih. Paluhnya nintu model kaya nur. Jadi paluhnya tadi berbentuk nur jua. Jangan pian menganggap paluh itu kaya paluh kita manusia ini banyu yang mengalir. Lain, nur jua. Jadi guguran. Fakhatara, maka guguran menitik. Minhu, dari Taus itu, sittu qataratin, anam titik. Anam titik ini berupa nur. Berupa nur, jangan diartikan nur tu jua cahaya. Lah, batu nurnya kaya apa aja? La ya'lamuha illallah. Nah, kadada yang tahu kaya apa rupa nur nintu kecuali hanya Allah. Karena memang sudah jatahnya yang tahu hanya Allah, itu hakikat yang hanya diketahui oleh Allah, kita kada wajib jua tahu nintu. Cuma kita sekadar tahu, si Taus tadi imbah bacaramin, rasa kagum lawan diri, sadar, sidin supan lawan Tuhan. Karena supan, lalu tapaluh. Paluhnya tadi berupa nur jua. Berupa nur. Titikan. Berapa titik? Sittu qatratin, tiga titik. Tiga titik paluh. Tiga kah? Anam lah. Anam titik paluh. Nah, sittu tu anam ya kalo. Fakhalaqallahu ta'ala, maka Allah menciptakan. Nah, maka Allah menciptakan minal qatratil ula, dari titik nur yang pertama tadi, yang sambatannya paluhnya Taus tadi, Aba Bakrin radhiyallahu anhu. Jadi tapaluh sidin. Paluh yang pertama tadi dijadikan Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu. Wa minal qatratis saniyah, dan titik yang kedua, paluh yang berupa nur itu Allah jadikan Umar radhiyallahu anhu. Jadi Sayyiduna Umar. Nah, ini langsung berbentuk Abu Bakar lah, balum lagi, cuma ruhnya aja hanyar. Nah, jadi sebenarnya yang terjadi lawan Nabi waktu di Makkah itu, itu sudah dirancang di alam secara di alam azali. Sudah dirancang. Termasuk kita kaya itu jua. Sudah urang rancang. Wa minal qatrati salisati Usmana radhiyallahu anhu. Nah, titik paluh yang ketiga Allah jadikan Usman radhiyallahu anhu. Wa minal qatrati rabi'ah Aliyan radhiyallahu anhu. Titik yang keempat, paluh yang keempat tadi Allah jadikan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wa minal qatratil khamisah, Allah menjadikan dari titik yang kelima. Nah, ini al-warda. Asal makna bunga mawar. Cuma secara maknawi maksudnya aroma harum. Jadi harum-haruman itu nah. Jadi tulisnya di situ harum atau bau harum jar kita. Jadi bau harum itu diperumpamakan simbolisnya tuh dikatakan warda, mawar. Itu satu perwakilan sebutannya mawar, maksudnya harum. Harum-haruman tuh dijadikan Allah dari titik paluh taus yang kelima ini. Nah, nintu. Wa minal qatrati sadisati, dan dari titik yang keenam tadi Allah jadikan aruzza. Asal makna baras ini, aruzza ini. Cuma maksudnya makanan yang mengenyangakan. Nah, jadi seluruh makanan mengenyangkan diwakili oleh baras aruzza ini. Jadi ada para ulama mengartikan aruzza ini memang baras. Memang artinya baras, tapi ada yang memadahkan makanan pokok maksudnya. Nah, itu dijadikan dari titik paluh taus ini. Maka guru bahari memadahakan jar sidin nasi nintu jangan dibarang-barangakan karena diciptakan langsung, kada beperantara, langsung dari nur Nabi kita, dari paluh yang keenam ini. Nah, nintu. Jangan dibarang-barangakan. Nasi jangan, makanya bila ada sebuting di lantai langsung diambil, jangan sampai tatinggi pada burit jar sidin. Anunya nintu. Jadi kita membuang nasi hati-hati banar membuang ya, kalau beniat tuh nah, beniat sagan memberi makani ayam kah apakah itu, jangan sembarang buang, sembarang buang aja. Karena itu langsung kada beperantara. Summa, kemudian. Nah, arti summa ini litartil dalam istilah nahu. Artinya kejadian sebelum summa ini nah panjang masanya tuh, hanyar sesudahnya tuh pulang terjadi. Nah, summa kemudian imbah yang enam titik itu terjadi, sajada dzalikan nuru. Bersujudlah nur tersebut, al-Muhammadiyu, yang disebut taus tadi, sujud khamsa marratin, lima kali. Sujud ini pun dalam rangka masih tindak lanjut malu lawan Tuhan tadi. Jadi supan lawan Tuhan, tapaluh. Imbah tu sujud pulang sidin lima kali. Yang taus tadi nih. Nah, fasarat alaina, maka jadilah sujud sidin, fasarat alaina tilka sajadatu fardan muaqqatan. Maka jadilah terhadap kita oleh sujud-sujud itu menjadi fardu yang berwaktu, yaitu lima waktu. Nah, maka sembahyang lima waktu yang kita gawi sekarang ini sebenarnya sudah dirancang di zaman azali dahulu. Nih, kalau pamandiran kita ini yang ulun baca ini, yang kita baca ini itu masih di alam lahut ngarannya. Nah, alam ruh itu. Jadi walaupun kaya apapun, ya tetap kita lima kena dijadiakan Tuhan menggawi fardun itu karena sudah kaya itu asalnya. Sedangkan Isra Mi'raj itu ya tadi itu sabab aja sebenarnya, sabab menjadiakan ketetapan Allah itu. Fafaradallahu ta'ala khamsa salawatin. Maka Allah memfardukan lima sembahyang, lima salat ala Muhammadin, atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ummatihi, dan umatnya. Nah, lima waktu. Gara-garanya, sababnya tadi, ya tadi, sidin bersujud lima kali. Tsumma, kemudian, nazarallahu ta'ala, Allah memandang, ila dzalikan nur, kepada nur Muhammad ini yang berupa gambarannya seperti taus tadi, marratan ukhra, pandangan yang lain lagi. Jadi Allah lihati pulang. Allah cangangi ja kita. Dicangangi Allah Ta'ala, supan sidin. Fa'araqa, tapaluh pulang. Hayaan, karena malu. Hayaan, karena malu. Fa'araqa, maka tapaluh. Fa'araqa tu ada damir huwa di situ, kembali kepada Nur Muhammad tadi. Nah, Nur Muhammad itu ya tawas tadi kan gambarannya. Nah, hayaan karena malu minallahi ta'ala. Tapaluh pulang sidin dicangangi. Kaya kita jua ai dicangangi. Asa kada karuan rasa ya kalo. Apalagi tadi sidin merasa rasa bersalah, rasa pembagusnya tu nah tadi. Nah, itu. Famin araqi, famin araqi, ra-nya sukun lah. Famin araqi anfihi. Maka dari peluh atau keringat hidungnya, hidung si tawas tadi, khalaqallahu al-malaikata. Allah jadikan para malaikat. Nah, jadi malaikat ini seluruhnya dijadikan Allah dari paluh hidung si taus itu. Taus tadi siapa tadi? Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berupa taus gambarannya. Nah, maka secara hakikat Jibril kan kepala malaikat ya kalo. Nah, secara hakikat Jibril itu sebenarnya anak buah oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dijadikan dari paluhnya. Cuma jangan diartikan paluh ini keringat yang kaya kita banyu lah. Paluh ini masih berupa nur jua. Itu nah, berupa nur. Kaya apa nurnya aja? Nah, itu tadi la ya'lamuha illallah. Nah, itu tuh jangan pian memikirakan kena. Kaya apa ya paluhnya lih ya? Kalau kok kaya anu lih, nah tuh kada boleh tuh sudah. Sudah kada boleh memikirakan kaya itu. Ini. Ini ulun mengartikan secara kata-kata aja. Kalau dari segi secara hakikatnya banyak penjelasannya sebenarnya nih. Nah, diungkap. Nah, cuma terlalu ungkap ini kelihatan butuh. Ngalih pulang ya kalau. Nah, kita mengartikan secara dasar aja dulu. Wa min araqi wajhihi, wa min araqi, dan dari paluh wajah si Tawus tadi, kan tapaluh tadi nih. Tapaluh. Jadi yang bapaluh ini seikungan awak. Nah, dari paluh wajah si Tawus, si Nur Muhammad ini, khalaqal arsya. Allah jadikan aras. Jadi muha nih bapaluhan jua. Yang berupa nur paluhnya dijadikan dari paluh muha aras, kursiya, kursi, lauha, lauhil mahfuz, wal qalama, qalam. Qalam tuh menulis takdir. Belum ada takdir, sudah ada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatuha Nur Muhammad pada takdir. Sebab yang menulis takdir tuh qalam, qalamnya aja yang mau diulah Tuhan dari nur Nabi kita Muhammad. Wasyamsa, matahari, wal qamara, bulan, wal hujuba. Jadi di atas langit tuh ada jua dinding-dinding. Nah, dinding-dinding dari langit tuh disebut hijabun, hijabani, hujub. Hijab-hijab, dinding-dinding, cuma dinding-dinding yang di atas langit. Kaya apa aja, kada suah ka situ kita ngalih ai. Ya kalo. Tapi pian mun buhan wali Allah Ta'ala yang dicintai Allah itu dibukakan hijab alam malakut, melihat nang berataan ini yang ulun sambat melihatnya. Nah, inggih, nang kaya Syekh apa, Habib Faqih Muqaddam itu melihat yang kaya apa qalam, kaya apa Lauhil Mahfuz, kaya melihat tuh. Walaupun melihat kaya apanya nintu atas penglihatan atau bentuk yang dikehendaki oleh Allah gitu nah. Nah, itu. Nah. Wa ma kana, dan apapun yang ada terletak fis samai, di langit. Jadi seluruh benda-benda langit itu apa aja, dari langit pertama sampai ketujuh, diciptakan Allah dari peluhnya wajah si Tawus tadi. Wa min araqi sadrihi, dan dari keringat atau paluh dadanya si Tawus tadi yang dicangangi Allah Ta'ala tapaluh nih. Nah, dari dadanya pang khalaqal anbiya wal mursalin. Allah jadikan para nabi, para rasul. Wal ulama, dan para ulama. Wasyuhada, dan orang-orang yang mati syahid. Wassolihina, dan orang-orang salih. Ini ruhnya aja hanyar sudah ditentukan orang-orangnya. Ruhnya yang ninih, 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 ninih. Belum lagi terjadinya. Wa min arqi dhahrihi, dan dari peluh punggungnya si Tawus. Berarti saawakan tapaluhannya kalau imbah dicangangi oleh Allah Ta'ala nih. Khalaqallahu baital ma'mur. Allah jadikan Baital Ma'mur. Baital Ma'mur itu andaknya pas di atas Ka'bah. Jadi mun pian berdiri di atas Ka'bah, cangang ke atas, Terbang pian kaya Superman tuh terus yang bebilok-bilok rata aja. Tambusnya ke Baitul Ma'mur tuh bisa tahangkup pian ke situ kena. Nggih. Pas andaknya di situ. Ka'bah tempat manusia tawaf, Baitul Ma'mur tempat malaikat tawaf. Nah, makanya betepatan gitu-gitu. Wal Ka'bata, Ka'bah. Wa Baital Muqaddis, dan Baital Muqaddis. Nah. Wa maudhi'a al-masajidi, dan tempat masjid-masjid. Maudhi'a itu isim mufrad masih, dan tempat yang dijadikan di situ masjid-masjid. Jadi masjid-masjid yang cagar dijadikan, tempat yang cagar dijadikan masjid itu sudah ditentukan di zaman yang alam lahut ini tadi. Nah, jadi kaya apa haja caranya cagar jadi masjid kalau di situ sudah ada ketentuannya. Nah, itu. Fid dunya, di dalam dunia. Maka pemahamannya ini disejajarkan lah, coba pian lah. Nah, tempat-tempat yang di situ dibangun masjid di dunia, Baitul Maqdis, Ka'bah, Baitul Ma'mur, itu sama diciptakan Allah dari peluh keringat punggungnya si Tawus tadi. Maka pemahamannya, bila kita berada di masjid, asal ikhlas, dihukumi berada di Baitul Maqdis, di Ka'bah, dan di Baitul Ma'mur. Maksudnya karena sama hukumnya nintu barataan. Kalau pang pian kada suah marasai di Ka'bah ya, kalau di masjid yang di rumah gin sama aja jua. Kada suah ka Baitul Ma'mur, masjid sama aja pada dijadikan dari situ jua. Nah, itu tuh. Yang penting ikhlasnya nintu. Wa min arqi hajibaihi, dan dari peluh atau keringat alis. Hajibaihi itu, ini kaning ka alis kan ini. Nah, ini ada tebal tipis, ulun ini kan maantara pang nih, tebal kada tipis kada. Nah, ini maantara tipis yang kalau nah, alis dari kening dua alis Tawus ini yang paluhnya tadi mengalir di situ, khalaqa, Allah menjadikan ummata Muhammadin, umatnya Nabi Muhammad, minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat fi akhir zaman, yang ada di akhir zaman. Nah, tambahi situ yang ada di akhir zaman. Kada termasuk sahabat. Nah, kada masuk sahabat. Kada termasuk di sini. Jadi di kening sini, makanya Nabi kita nintu terhadap kita yang di akhir zaman ini yang disebut saudaranya itu memperhatikan benar, lebih memperhatikan, melebihi daripada memperhatikan dengan para sahabat sidin. Kalau Nabi dengan para sahabat memperhatikan jua, cuma lebih memperhatikan kita ini nih. Kenapa? Karena Nabi itu berpikir, jar Nabi, aku mun lawan sahabat, aku rancak sudah mendidik sudah. Mendidik, mencontohakan. Tapi kalau umatku yang di akhir zamannya kada batamu lawan aku. Makanya aku ini selalu khawatir, jar Nabi. Orang khawatir itu pasti aja kaningnya terangkat ya kalau. Nah, kayak itu tuh. Sebab dari kening Nabi inilah, dari paluh kening Nabi inilah kita ini diciptakan. Nah, itu. Yang berimannya tuh. Paham lah pian nih. Berarti orang yang khawatir tuh terangkat keningnya kalau aja. Ya kalau. Artinya kita ini dilihati Nabi aja terus nih. Selalu dikhawatirkan oleh Nabi. Artinya mudahan baiman matinya, mudahan baiman matinya jar Nabi gitu maksudnya. Nah, karena Nabi kan kada sempat mendidik kita ya kalau itu tuh. Wa min arqi. Nah, jadi jelas sudah kita lah. Dulu kita mendengar kan diciptakan seluruh alam semesta dari nur Nabi kita Muhammad. Enggak situ aja ya kalau. Nah, perinciannya kayak apa ini nah? Perinciannya. Nah. Wa min arqi udhunaihi, dan dari paluh atau keringat yang berupa nur dua telinga si Tawus tadi, hi itu kembali kepada Tawus. Tawus itu yaitu nur Nabi Muhammad tadi, khalaqa, Allah menjadikan arwahal Yahudi wan Nasara, ruh-ruh bubuhan Yahudi wan Nasara. Dari paluhnya dua telinga Tawus tadi. Wal Majusi. Nah, kalau Yahudi ini agama Yahudi, tahu aja pian sudah. Nasara nih buhan Nasrani kan, tahu aja pian lah. Nah, kalau Majusi ini nih kadada kita di sini. Cuma di daerah sana mungkin ada, daerah mana kah ya lo, penyembah api kah? Matahari kah? Nah, inggih. Penyembah matahari, api. Itu Majusi. Wa ma asbaha dzalika, dan yang lain-lain, artinya yang termasuk minal mulahidin, orang yang menentang lawan Allah. Mulahidin tu nya menentang lawan Allah, kada mau menyembah Tuhan, nyembah berhala kah. Nah, itu mulahidin. Wal jahidin, yang melawan lawan Tuhan. Wal munafiqin, dan orang-orang yang munafik. Nah, mereka itu dijadikan dari peluh keringat yang gugur, yang jatuh dari dua telinga Tawus tadi. Tapi ulama menafsirkan ini kada berupa nur. Artinya nur jua, cuma kada ada cahayanya. Nah, itu. Wa min arqi rijlaihi, dan dari peluh keringat dua kakinya si Tawus tadi, khalaqal arda, Allah menjadikan bumi, minal masyriqi ilal maghrib, bumi yang dari paling ujung timur sampai paling ujung barat. Seluruhnya tadi dijadikan dari peluh dua kaki si Tawus tadi. Wa ma fiha, dan apapun yang ada di atas bumi ini tuh, tumbuh-tumbuhannya, apanya, seluruhnya yang di atas bumi itu napa-napa. Nah, seluruhnya tadi dijadikan dari peluh dua kaki si Tawus tadi. Nah, tapi ini waktu itu yang di alam lahut ini ngarannya masih berupa ruh, berupa nur-nur ngarannya. Nah, cuma cagar terjadi kayak itu tuh. Jadi sebelum ada dunia ini, sebelum terjadinya, nang kayak ini dulu kisahnya. Nang kayak itu. Tsumma qala Allahu ta'ala, kemudian Allah berfirman, lidzalikan nur, kepada si Tawus tadi, undur amamaka, lihatlah di mukamu, ya Nur Muhammad, wahai Nur Muhammad. Jadi ngarannya Nur Muhammad, cuma gambarannya seperti Tawus. Fanadhara, maka si Nur Muhammad ini memandang. Fara'a, maka dilihatlah, amamahu, di depannya, nuran, ada sebuah nur. Jangan diartikan cahaya lah. Kita kan nih jar guru Sekumpul bahari, nur itu jangan diartikan cahaya. Kayak apa aja? Dari tadi kada ada yang tahu kecuali hanya Allah. Wa min waraihi, dan di belakangnya, nuran, nur jua. Wa an yaminihi, dan sebelah kanannya, nuran, ada nur jua. Wa an yasarihi nuran, nur jua. Jadi Nabi kan cangang, ka muka, ka belakang, ka kanan, ka kiri. Nur sakalinya ada empat, empat nur nih. Wa hum, mereka itu Abu Bakrin wa Umaru wa Usmanu wa Aliyun radhiyallahu anhum. Nah, artinya inilah mereka yang cagar orang-orang dekat-dekatmu. Artinya itu, nah, lihati nah orang yang mendukung kamu kena yang empat orang ini. Nah, itu maksudnya kan kabar berita dari Nabi, dari Allah Ta'ala kepada Nabi. Tsumma, kemudian, sabbaha, bertasbih, dzalikan nuru. Nah, nur di sini seluruhnya lah. Jadi seluruh yang dijadikan dari paluh-paluh tadi tuh, seluruhnya tadi bertasbih berataan. Kada yang hanya si Tawus tuh aja. Seluruhnya tadi yang ada dari paluh batis kan dijadikan ini, seluruhnya itu bertasbih berataan yang masih berupa nur tadi. Bertasbih berataan. Sab'ina alfa sanatin, 70.000 tahun pulang bertasbih. Nah, berarti tuha banar ya kalo. Lawas banar ini nih, kita nih belum congol-congolnya lagi nih. Hah? 70.000 tahun bertasbih. Nah, sebab coba kita pikirakan lah. Zaman kita ke zaman Nabi 1400 tahunan. 1400 tahun. Zaman kita dengan zaman Nabi Muhammad hidup waktu di Makkah Madinah kurang lebih 1400 tahun lebih. 1400 tahun lebih. Parak 500 tahun lah. Nah, ini 70.000 kayak apa lawasnya. Kita aja yang 1000, anggap 500 lah, 1500 tahun. Asa lawas banar kita ya kalo. Zaman kita zaman Datu Kalampayan 200 tahunan. Asa lawas banar. Ini 70.000 tahun. Summa, kemudian, ini masih berupa nur-nur aja hanyar. Cuma sudah ada ketentuannya, ini jadi ini, jadi ini. Cuma sudah masih berupa nur. Summa, kemudian, khalaqallahu, Allah menciptakan nural anbiya, akan nur para nabi. Maksud nur di sini ruh lah. Nur atau ruh, tulisnya ruh di bawah situ. Nural anbiya min nuri Muhammadin alaihi salam. Jadi ruhnya para nabi langsung dari nur Nabi Muhammad alaihi salam. Summa, kemudian, nazarallahu ila dzalikan nuri, Allah memandang kepada nur tersebut. Fakhalaqa, maka Allah jadikan, minhu, dari nur itu, arwahahum, akan ruh-ruh mereka. Jadi nur itu, nur para nabi nih diciptakan, maksudnya para nabi diciptakan dari nur Muhammad, ruh-ruhnya pun diciptakan dari nur Muhammad jua. Yakni, maksudnya nah, lebih jelas lagi nah, khalaqa, Allah menciptakan, arwahal anbiya, ruh para nabi, min arqi ruhi Muhammadin alaihi salam, dari keringat ruhnya Muhammad alaihi salam. Wa khalaqa, dan Allah menciptakan, arwaha umami haula'il anbiya'i, dan Allah menciptakan ruh-ruh umat-umat para nabi itu. Jadi kan para nabi itu bisi umat-umat jua. Di mana dijadikan umat-umat para nabi itu? Dijadikan dari min araqi arwahi anbiyaihim, dari keringat ruh-ruh para nabi mereka. Yakni, maksudnya, han, tiga kali penjelasan nih. Arwahu kulli ummatin, ruh-ruh tiap-tiap umat, khuliqat, dijadikan, min arqi ruhi nabiyha, dari keringat ruh nabinya. Nah, umat Nabi Adam dijadikan dari keringat paluh ruh Nabi Adam. Nah, gitu. Umat Nabi Nuh, nah, itu jua dijadikan dari keringat ruh Nabi Nuh. Wa khuliqat, nah. Wa khuliqat, dan dijadikan arwahul mu'minin, kita-kita nih, ruhnya orang-orang yang beriman lawan Allah Ta'ala, ya kita yang di akhir zaman nih, min ummati Muhammadin, yang ruh mukminin termasuk umat Nabi Muhammad, min araqi Muhammadin alaihi salam, dari paluhnya Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Nah, karena kita umat Nabi Muhammad, maka kita dari paluh Nabi Muhammad. Karena urang nintu umat Nabi Idris, maka diambil dari paluh ruh Nabi Idris. Nang kaya itu. Makanya kita nih paling afdal umat, lebih afdal daripada umat nabi-nabi yang lain. Faqalu, maka sabarataan tadi sudah dijadiakan yang masih berupa nur tadi, seluruhnya tadi berseru dengan seruan yang sama, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nah, jadi kalimat ini kalimat paling tuha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dijadiakan apa, seluruhnya tadi berseru dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi badarau nih barataan. Nah, barataan badarau. Summa, kemudian, khalaqa, Allah menjadikan qindilan. Qindil tuh nang kaya lampu atau lentera. Model kaya itu nah. Nah, pas banar nah, bagantung gitu nah. Lampu. Tapi Allah menjadikan lampu itu atau lentera itu minal aqiqil ahmar, dari akik mirah. Batu akik warnanya mirah. Adalah warna mirah urang menjual, ada nih. Buhan pembatuan mana nih? Nggak, kadada nih, ngalih ya kalo. Nah, itu tuh dijadikan bahan baku si kindil ini nih, lampu tadi. Yura zahiruhu min batinihi. Dilihat zahirnya dari batinnya. Maksudnya tembus pandang. Jadi lampu tuh tembus pandang. Kalihatan dalamnya dari luar melihat, dari dalam kalihatan keluar pulang. Tembus pandangnya kita lampu itu. Nah, summa, kemudian imbah Tuhan menciptakan lampu itu, khalaqa, Allah menjadikan surata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah menjadikan gambaran Nur Muhammad ini kasuratihi fid dunya, seperti gambarannya di dunia, seperti bentuknya di dunia. Tadi kan dari taus tadi nih, nang kaya gambaran nang kaya taus tadi rupanya bentuknya. Nah, sekarang diubah Allah Ta'ala nang kaya Nur Muhammad tadi nang kaya bentuk yang di dunia. Kaya apa kita kada suah melihat jua ya kalo yang di dunia nih. Nah, nang kaya itu gambarannya. Nah, summa kemudian wada'aha, Allah letakkan ha akan Nur Muhammad yang sudah gambarannya tadi seperti gambaran yang hadir di dunia ini, fi hadzal qindili, di lampu tersebut. Waktu masih berupa tawus tadi, yang burung mirak tadi nih, itu kan di sajaratul yakin tadi andaknya. Nah, sekarang di Allah jadikan seperti rupa waktu sidin hadir di dunia, diandak sidin di kindil ini nih, lampu yang tembus pandang. Faqama fihi, maka si Nur Muhammad ini tadi badiri fihi di lampu tadi, di dalam lampu tadi. Itu ada fihinya pian lah. Ada dulu tambahi itu. Faqama fihi, maka sidin badiri di situ. Kaqiyamihi, seperti badiri fis shalati, waktu sembahyang. Artinya tegak badirinya seperti orang sembahyang. Di dalam lampu tadi sidin. Nah, berarti tuh ada bamuha, bakapala, ada batangan, ada babatis, ada batalinga. Kaya apa rupa kita di dunia nih? Rupa sidin di dunia kaya itu tuh. Tsumma, kemudian, tafat, tawaf, bakuliling, arwahul anbiya'i, ruh para nabi. Banyak para nabi ini ruhnya. Bakuliling haula nuri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Di sekeliling Nur Muhammad alaihi salam yang ada di dalam lampu tadi. Kuliling. Dan ini parak banar. Misal nang kaya ini nah, ini lampu tadi lah. Di sini ada yang Nur Muhammad tadi yang berupa bentuk kaya yang hadir di dunia tadi nih. Nah, maka ruh para nabi ini parak banar menyisir sini nah, kulilingnya. Artinya cakanya kada ada tahalat lawan lampu ni, tagatuk tuh. Karena parak banar, makanya iman yang paling hibat setelah nabi, para nabi. Setelah Nabi Muhammad tuh, iman yang paling harat ya para nabi ini nih. Karena mereka parak banar. Karena parak banar, mereka melihat seutuhnya. Kapala, rambut, terus sampai ke ujung batis melihat para nabi nih. Maka Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh melihat seluruh bentuk Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang ada di dalam kindil ini nih. Karena parak banar. Kan kindil tadi yura zahiruhu min batinihi. Tembus pandangnya kita. Dan mereka itu tawaf kuliling terus kada bagana sambil yang melihat akan sosok yang di dalam ini. Itu aja yang dilihati. Oh. Kuliling. Napa yang dibaca? Fasabbahu, mereka bertasbih. Wa hallalu, mereka bertahlil. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah. Hallalu tuh la ilaha illallah. Batasbih, batahlil. Berapa lawasnya? Miqdara mi'ati alfi sanatin. Seukuran 100.000 tahun. Nah, lawas banar. 100.000 tahun. Ada cungul-cungulnya kita lagi nih. 100.000 tahun tawaf sambil batasbih, sambil batahlil, mata mencengangi sosok yang di dalam tadi. Itu gawian para ruh bubuhan para nabi tadi. Imbah kuliling sekitar 100.000 tahun buhan para ruh para nabi ini, tsumma, kemudian hanyar, amarallahu ta'ala kullal arwahi. Hanyar Allah memerintah seluruh para ruh, ruh yang lain, lain daripada para nabi nih. Hanyar aja seluruh para ruh. Tapi ini nih ruh lain daripada ruh nabi, para ruh para nabi tadi sudah tadi ya lah. Ini lain, yang lain dari itu, liyanzuru ilaiha, supaya mereka pun memandang, memandang kepada yang di dalam tadi, dalam kindil tadi. Nah, fanadharu ilaiha, maka seluruh ruh yang selain dari ruh para nabi tadi memandang kepada sosok yang di dalam kindil tadi, memandang. Melihati haja, mun parak kada kawa. Kenapa? Karena tahalang ruh para nabi. Batawaflah mereka, mereka kada tawaf, berebut melihat aja nah. Yang tawaf tuh para nabi sudah mengulilingi, apa, ruh para nabi sudah mengulilingi, kada kawa parak lagi, cuma melihatin ham, melihat. Kenapa melihat? Disuruh Tuhan. Nah, Faminhum, di antara mereka, ini ujar guru bahari, sampai berabut melihat nih pian. Bakajal paruh nih melihat. Baparak kada kawa, cuma melihat aja nah. Sebab tahalang seluruh para nabi sudah yang bertawaf tadi situ. Faminhum man ra'a, di antara mereka ada yang melihat ra'sahu, kepala Nur Muhammad yang berupa berbentuk seperti yang sidin hadir di Madinah tuh nah. Nah, melihat kepalanya sebukuan. Ngaran bakajal ya kalau jauh-jauh pang melihat, talihati kepala haja. Biar handak melihati kadadanya ada sudah menggapuk seikung, taugah. Ya, nah. Karena hanya kepala yang dilihat, fasara khalifatan wa sultanan bainal khalaiqi. Jadilah orang yang melihat kepala Nur Muhammad yang di dalam gendil tadi jadi raja dan presiden, sultan di antara para makhluk di muka bumi. Nah, jadi waktu di alam roh, waktu Allah menyuruh melihat sosok yang di dalam kindil tadi, karena bakajal hanya talihati kepala, maka takdirnya di dunia kenanya jadi raja. Jadi kada kawa dikarasi, yang jadi raja itu memangnya melihat kepala waktu itu. Kada kawa dikarasi nggih. Sudah kayak itu. Mun itu maka bungulnya maka jadi gubernur aja. Sudah kayak itu orang kepala melihat ya. Ya kalau orang melihat kepala, kenapa? Wa minhum, dan di antara mereka, man ra'a jabhatahu. Bakajal banyak jutaan ruh nih yang dilihat jabhatahu tuh hanya dahi, dahi yang di dalam kindil tadi. Fasara amiran adilan, jadilah mereka itu, amir tuh ya pimpinan jua sama, cuma taka bawah lagi pada sultan ini, sultan ini tertinggi. Nah, amir ini pimpinan yang adil aja kita. Nah, anggaplah gubernur ya kalau amir ini nih. Nah, kalau sultan itu kan presiden. Kalau amir ini gubernur lah tingkatannya. Nah. Wa minhum man ra'a, di antara mereka ruh-ruh yang bakajal tadi. Jadi kayak kita nih lah, nah, ini perumpamaan yang supaya pian mudah paham sedikit. Ini kan kindil tadi ya, kalau dalam sini ada Nur Muhammad tadi yang berupa yang sudah bemuha apa segala macam itu. Ini kuliling para arwah-arwah para nabi sudah nih. Nah, yang para ruh yang lain tuh di sini melihat bakajal. Perasaan di sini karena kada terlihat, ada yang bakuliling. Oh, siapa tahu di sebelah situ kita nyaman ya, kulilingnya ke situ. Oh, sebelah sana aja, kuliling ke sini. Ada usaha ngarannya tuh. Nah, itu maksudnya. Jadi bakajal-kajal tuh ada ke situ, ke sini kemari. Nah, itu maksudnya nah, bayangannya tuh nah, ya lah. Kita habisakan sabab ya kalo. Jadi tuntung habis kisahan ya kalo. Tanyaman sedikit. Ada yang basangkalan tuh kan. Wa minhum, dan di antara mereka, wa minhum man ra'a, di antara mereka ada yang melihat ainaihi, dua matanya aja. Dua mata Nabi kelihatan. Fasara hafizan li kalamillahi ta'ala. Jadilah kainanya di dunia orang yang hafal Al-Quran. Hafizan ini bukan hanya hafal, hafal dan paham tentang ulumul Quran, ilmu-ilmu Al-Quran. Nah, wa minhum man ra'a hajibaihi. Di antara mereka ada yang melihat dua alis Nabi. Alis kaning Nabi ini melihat. Fasara naqqasan. Jadilah inya di dunia ini tukang ukir. Nah, lihai banar maukir. Mun kita kada kawa, kita lain alirannya. Ya kalau orang tuh maukir no. Oh, cucuk ai melihat kaning Nabi pang. Wa minhum man ra'a udhunaihi, ada yang melihat jua dua talinga, dua talinga Nabi. Fasara mustami'an wa muqbilan. Mustami'an ini orang yang katuju menuntut ilmu, badadangar aja kita. Wa muqbilan, dan nya panurut mau maasi, menerima apa yang bujur. Nah, kayak bubuhan pian nih. Ya kalau, nah, melihat waktu yang berabut bakajal tuh, talihati dua talinga Nabi. Ya, yang kayak itu pian jadinya nih. Katuju menuntut ilmu ya kalau. Wa minhum man ra'a khaddaihi, ada juga di antara mereka yang melihat dua pipi Nabi yang di dalam lentera tadi. Fasara muhsinan, jadilah mereka itu katuju berbuat baik. Wa aqilan, dan orangnya cerdas ya kita. Akil ini beakal. Bisa jua tuha tapi kada beakal, ada jua ya Allah. Ini baakilan, cerdas orangnya, akil. Wa minhum man ra'a syafataihi, ada juga di antara mereka melihat dua bibir Nabi. Fasara waziran Maka jadilah orang tadi menteri, wazir ini menteri. Menteri ini, menteri itu, segala macam. Karena inya melihat dua bibir Nabi di waktu di alam lahut ini. Wa minhum man ra'a anfahu. Di antara mereka ada melihat hidungnya, hidung-hidung Nabi. Fasara hakiman. Nah, lalu inya jadi hakim, orang yang bijaksana nih. Atau mun kada jadi hakim, tabiban, dokter. Nah, jadi mun dasar memang talihati hidung, dasar jadi, mun kada jadi hakim, jadi dokter, atau attaran. Attaran ni urang yang bajual minyak harum. Attaran ngarannya. Pian pilih antara tiga, hakim kah, dokter kah, bajual minyak harum kah? Terserah pian ja situ. Pokoknya bila yang tiga ni babakat pian, amun talihati hidung waktu itu kan. Kenapa kah aku ni jar? Kada, usaha lain kada mau, kada mau jadi, mau bajual minyak harum hanyar jadi. Nah, iya tadi. Iya tadi, talihati hidung tu pang. Wa minhum man ra'a famahu, famahu. Ada juga di antara mereka melihat mulutnya Nabi. Fasara shaiman, jadilah orang tadi katuju pamuasa. Nah, pamuasa banar sidin. Mun kita kada tahan sidin puasa. Pokoknya kada puasa tuh hari raya aja sidin. Lain pada itu puasa aja tarus sidin. Nah. Wa minhum man ra'a sinnahu. Ada juga yang melihat giginya Nabi. Oh, rupanya Nabi waktu itu takurihing kan. Pas takurihing, malihat senyum Nabi, senyum pamsodin, talihati gigi. Nah, karena malihat gigi Nabi wayah mangurihing, bakurihing tadi, fasara hasanal wajhi, jadilah urang tadi rupa yang rupawan, bagus. Ganteng jar kita, atau gantang sama haja, kurang lebih haja. Minar rijali wan nisa'i, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi yang mana buhan lalakian yang gantang-gantang ini, yang tadi talihati gigi Nabi. Nah, itu. Ih, menyesal aku lih, caka melihat gigi Nabi haja. Kada kawa ya kalau sudah kaya itu anunya. Salah pian jua, aku pangulir bakajal waktu itu. Wa minhum man ra'a lisanahu. Ada jua di antara mereka melihat lisannya Nabi, lidahnya Nabi. Fasara rasulan baina salatin. Nah, inya jadi duta, duta besar, utusan di antara para raja. Duta besar kan itu. Nah, jadi duta, utusan antar negeri jar kita. Nah, wa minhum man ra'a halqahu. Tenggorokan, halqahu ini nah, halqah ngarannya. Tenggorokan yang ada bacungul laki-laki sini nah. Nah, iyalah. Malihat, talihatin nintu, fasara wa'izan. Lalu orang ini jadilah bubuhan pancaramah. Wa'izan ini orang yang katuju memberi nasihat. Penceramah jar kita. Bubuhan para ustad. Memang sudah kaya itu anunya, talihati halqah ini. Karungkungan. Wa nasihan, atau mun kada jadi penceramah, bisa nasihan, katuju banasihat. Punya bila tatatai sidin nintu, walaupun sidin kada penceramah, yang kaluar di muntungnya katuju bapadah-padah. Hingga memberi nasihat bila tatatai sidin. Nah, ini urangnya talihati halqahnya sidin tu. Jadi kita harap maklum ja. Aku ni munyak ja batatai sidin ni, sidin indah bapadah-padah aja. Nah, jangan munyak, sudah memang kaya itu takdir sidin sudah. Atau sidin ini bisa jua jadi muadzinan, orang yang katuju bang jar kita. Punya mun urusan bang sidin becepat pendahuluannya. Handak tajujur ramba bukah marabuti mik haja sidin handak jadi bang. Nah, wa minhum man ra'a lihyatahu. Ada di antara mereka melihat janggutnya Nabi. Fasara mujahidan fi sabilillah. Jadilah mereka itu seorang pejuang di jalan Allah. Pejuang mujahid ini macam-macam nih pengertiannya. Bisa berperang, bisa dan lain-lain sebagainya. Nah, itu. Wa minhum man ra'a unuqahu. Di antara mereka melihat unuq, unuq tuh leher bagian belakang sini nah. Yang ada bagian saraf nih unuq ngarannya. Kalau yang leher bagian depan nih halqah. Kalau bagian belakang unuq. Talihati leher, lain punggung lah, leher sini nah. Nah, leher bagian belakang, bagian belakang talihati nintu. Nah, fasara tajiran, lalu jadi pedagang, ahli banar bedagang. Nah, itu tuh rahasianya sakalinya. Talihati lihir bagian belakang Nabi. Pokoknya di mana ja sidin badiam, gak bedagang. Itu. Wa minhum man ra'a adaihi. Nah, di antara mereka ada yang melihat adaihi. Adaihi ini bahasanya ulun kada paham nih lah, napa ngarannya nah. Ini lah. Ini kan tangan lo, ini bahu. Nah, ini pinggang ada nah. Nah, antara katiak lawan pinggang, napa ngarannya sini? Rusuk lain lah. Ini adaihi nah, ini nah, adaihi nah. Nah, itu nah, nah, yang ulun japai ini nah. Tulis japai, yang ulun japai itu tulis gitu. Nah, apa ngarannya ini nih? Antara rusuk kah? Nah, ini nih, cuma adaihi dua lo kok, adadun satu, adaihi dua. Nah, itu ngarannya tuh. Bahasanya udah tahu tuh. Pikiran japai surang. Pokoknya yang ulun japai ini nah tuh tulis gitu, oke. Nah, itu bila talihat ini nihnya, maka orang tadi jadi fasara jadi apa sini nah. Fasara farisan, ahli berkuda. Zaman bahari, wahini kan yang katuju racing tuh. Nah, lihai banar racing nih. Nah, wa sayyafan atau ahli pedang. Pokoknya urusan SEA Games yang urusan pedang anggar segala macam tuh orang nih juara satu. Nah, sayyafan ngarannya, ahli pedang nih kita. Wa minhum man ra'a adadahu al-aimana. Di antara mereka ada yang melihat sebelah kanannya aja nih, nah, sebelah kanannya tadi kan keduanya yang melihat ini. Ini sebelah kanannya aja. Nah, yang ini nih sebelah kanannya aja. Fasara hajjaman, jadilah inya tukang bekam. Tukang sungu aja kita. Tukang bekam tuh kan tukang bekam lah. Kalau di Palangkaraya ini ya banyak tukang bekam tuh lo yang mengambil darah tuh nah, yang becucuk kah apa kah itu nah. Itu bagus tuh lah, coba kan pian kena ge. Pian aja kena bekam tuh. Nah, itu nah, tukang bekam tuh. Yang sidin tuh ahli banar, ya talihati itu pang tadi sebelah kanannya ini nih. Wa minhum man ra'a adadahu al-aisara, yang sebelah kiri pulang ada yang melihat cuma sebelah kirinya aja. Fasara jahilan, jadilah orang, nah, jahilan nih itu nih kasar pang mun kayak bahasa Banjar, bungul di kita kan kasar loh. Jadi orang bungul nih itu memang seajalnya sudah bungul. Dasar memang di situ sudah ditentukan bungul. Kenapa? Inya kulir bakajal jua. Ya lo talihat ini nih. Nah. Wa minhum man ra'a kaffahu al-aimana. Maka di antara mereka ada yang melihat telapak kanan Nabi. Telapak kanan Nabi. Telapak nih. Fasara sarrafan. Jadilah orang tadi ahli keuangan. Punya urusan mau urusan tukar jual duit dari dolar kepada ringgit, dari ringgit kepada rupiah nih ahli manajer aja kita sebutannya apa tuh? Sarraf ini nih. Pengatur keuangan. Nah, sarraf di kita. Wa minhum man ra'a kaffahul aisar. Di antara mereka ada yang melihat telapak tangan sebelah kiri Nabi. Fasara kayyalan, jadilah katuju baunjun. Nah, kayyalan nih. Kalau kayyalun tuh kan pamancing artinya. Nah, katuju baunjun. Tulak ke situ tuh pian nukar bensin 100.000, sudah nukar Pertamax kan mengisi sepeda motor nih. Nukar umpan dihitung-hitung lawan anunya 100.000, 200.000 lawan unjun semacamnya. Punya 300.000 lah lawan sangu-sangunya modalnya. Dapat iwak seikung ja. Isuk tulak pulang sidin. Kenapa? Iya tadi kayyalan sudah kayak itu. Padahal bahujung kada malah bemodal. Ya kalau padahal caka 300.000 nukar iwak di pasar kulihan banyak. Cuma ngaran memang sudah hobi. Nah, kenapa hobi? Ya kita jangan betakun kenapa. Ini orang ini sudah melihat waktu di zaman di alam lahut itu yang dilihat adalah tapak tangan Nabi yang sebelah kiri. Maka hobinya tadi maunjun. Boleh aja asal jangan anak orang diunjun ya lah. Wa minhum man ra'a yadaihi, ada juga di antara mereka melihat dua tangan Nabi. Nah, dua tangan. Kaduduanya melihat lawan tangan Nabi. Fasara sakhiyan wa kayyisan. Jadilah urang tadi pemurah dan cendekiawan di kita. Maka urangnya pemurah, kayyisan ini cerdas di atas rata-rata. Di atas rata-rata cerdasnya. Ya, di Indonesia ini B.J. Habibie lah. Ya, kalau maka pemurah, cerdas di atas rata-rata pulang, cerdik, cendekiawan di kita. Nah, wa minhum man ra'a yadahul aisar. Nah, itu kapahu lo kata. Nah, ganti yadahu, tangannya yang sebelah kiri. Di antara mereka ada yang melihat yadahul aisar, tangan yang sebelah kiri. Fasara bakhilan, jadilah orang tersebut bakhil, pamalar. Yang sebelah kiri. Jadi kita harap maklum ja urang pamalar, jangan jua disambati. Ya, lu nyawa ni pamalar banar ya, jangan. Inya memang talihati tangan sebelah kiri bahari. Maksudnya kaya itu. Wa minhum man ra'a zahra kaffihi al-aimani. Ada juga di antara mereka melihat punggung telapak punggungnya haja. Ini punggung dong nih. Talihati punggungnya haja. Nah, fasara tabbakhan, jadilah orangnya juru masak. Nah, ahli banar bemasak. Punya bila sidin bemasak, kita makan tuh tahingus-hingus tuh pang, kanyanyamanan. Nah, tabbakhan artinya ahli masak, juru masak. Wa minhum man ra'a anamilahu al-yusra. Di antara mereka ada yang melihat ujung-ujung jari kiri tangan Nabi. Jadi tangan Nabi yang kiri ini aja ada ujung-ujungnya ini nah, anamil ini, ini anamil ngarannya nah. Ini anamil ngarannya. Kalau jari seekongan asabi'. Kalau ujung-ujungnya anamil. Kalau ini kaf, kafun, kaf. Nah, itu. Fasara katiban, jadilah orang tersebut sekretaris. Katiban ini sekretaris. Penulis ya kita. Bisa penulis buku, bisa sekretaris, pokoknya ahli urusan batul tulis lah. Nah, itu. Wa minhum man ra'a asabi'al yumna. Di antara mereka ada yang melihat jari-jari tangan kanan yang sebelah kanan Nabi. Asabi' itu jari-jari. Nah, fasara khayyatan, jadilah orang tadi penjahit. Tukang jahit. Nah, itu Amang Apul ya lah. Nah, talihati asabi' ini nih. Talihati jari-jari sebelah kanan. Nah, Amang Apul yang pertamanya ada empat Amang Apul kita di sini. Wa minhum man ra'a asabi'al yusra. Nah, ada jua yang melihat jari-jari tangan sebelah kiri. Fasara haddadan, jadilah tukang besi. Ha. Punya ahli urusan tempa menempa wasi, sidin ini ahlinya. Wa minhum, di antara mereka, man ra'a sadrahu, melihat lawan dada Nabi. Melihat lawan dada Nabi. Fasara aliman, jadilah orang alim. Wa mukarraman, dan dimuliakan. Wa mujtahidan, orangnya ahli ilmu. Mujtahid itu ahli ilmu. Nah, artinya bujur-bujur spesialis sidin tuh di bidang ilmu, maka disebut mujtahid ngarannya. Nah, itu talihati dada Nabi. Wa minhum man ra'a dhahrahu, ada jua yang melihat punggung Nabi. Fasara mutawadi'an, jadilah orang yang tawadhu, wa muti'an, dan sangat taat, li amri syar'i, pada perintah agama. Wa minhum man ra'a jambaihi. Nah, ada juga di antara mereka melihat jambaihi, dua lambung. Dua lambung Nabi. Lambung tuh di mana lambung? Lambung sini kah? Situ kah? Sinilah. Parut. Lambung sinilah. Ini nah lah. Jadi parut lambung tuh kan sama aja lih. Nah, itu. Kada, kalau parutnya kan keandakan, nah, lambung ini kalaluan. Kalaluan makanan, kalau yang ini kan parut ya. Nah, itu. Nah, mbah talihati dua lambung itu, fasara ghazian, jadilah seorang yang ghazian. Ghazian ini, kita ini tentara polisi lah. Nah, kalau bahari kan ahli perang ya lah. Nah, ghazian. Wah, ini mungkin ada tentara polisi lah. Wa minhum man ra'a batnahu, melihat parut. Nah, berarti parut lain lagi lambung ya nah. Nah, fasara qani'an. Jadilah karena talihati parut Nabi, maka orang ini jadi qani'an, orang yang sangat qanaah. Wa zahidan, zuhud lawan dunia. Punya sehari behujung semiliar kada apa-apa ya sidin. Qanaah aja tuh nah. Artinya menerima aja tuh. Kada yang Basasarik kada. Samiliar tuh salah sambat ulun. Bahujung sadikit, zuhud haja sidin kada saapa-apanya. Itu kanapa talihati parutnya Nabi pang. Wa minhum man ra'a rukbataihi, ada juga yang melihat dua lutut Nabi. Fasara raki'an wa sajidan, jadilah urang tadi katuju panyambahiyang. Nah, katuju baruku sujud berarti panyambahiyang ngarannya ya kalo. Panyambahiyang banar sidin. Nah, cucuk ai rahasianya itu pang. Wa minhum man ra'a rijlaihi, ada juga di antara mereka melihat dua kaki Nabi. Kaki itu di bawah dua mata kaki tu sampai ke kaki ngarannya. Fasara, menjadilah sidin ini sayyadan, seorang pemburu. Kamana-mana membawa senapang angin. Punya ada yang ditimbak sidin. Mun kada tupai, napakah timbak sidin? Pemburu ngarannya ya. Wa minhum. Wa minhum man ra'a tahta qadamaihi. Ada juga di antara mereka melihat di bawah dua tumit. Ini batis bawahnya nah. Melihat nih, cuma kedua belahnya sidin melihat. Yang bawah tadi tuh. Dua tumit di bawahnya yang kelihatan telapaknya aja kita, telapak batis. Nah, itu. Itu yang dilihat. Fasara, maka jadilah orang ini masyian, katuju berkelana. Masyian ini katuju berjalan. Kasana kamari, punya bila ada duit berjalan sidin. Masyian ini katuju berjalan. Ka Sekumpul aja berjalan. Iya lo. Nah, ini jangan-jangan ini nih saku nih. Talihati yang dua tumit tadi nih. Katuju berjalan. Masyian. Wa minhum man ra'a dhillahu, di antara mereka ada yang melihat humbayang Nabi. Dhillahu, humbayang Nabi. Humbayang tuh humbayang jua lah. Fasara mughanniyan, jadilah orang tadi seorang penyanyi biduan. Nah, talihati humbayang Nabi pang. Ya, penyanyi-penyanyi itu. Wa sahiba tambur, orang yang ahli musik. Tambur ni musik lah, macam-macam musik, lihai. Memang talihati humbayangnya Nabi. Wa minhum man lam yara minhu syai'an. Inya ni sudah tuhuk bakajal. Tapi inya man lam yara minhu syai'a. Inya kadada kawa malihat dari Nabi sedikit pun. Padahal bakajal sudah nah. Nah, bakajal sudah. Tapi kada talihati. Nah, fakana, jadilah orang tersebut Yahudiyan, au Nasraniyan, au kafiran, au majusiyan. Nah, makanya kita di atas tadi, alhamdulillahilladzi hadana lidinihilladzi akmalahu wartadah. Ya kalo kita himung banar, pian biar kada beduit, himung banar sudah agama Islam ini nah. Himung banar. Artinya kada sampat talihati, walaupun ada yang talihati batis, ya lo, talihati dahi, ya kalo, talihati talinga, kada apa-apa. Mun talihati saawakan tuh buhan Nabi. Ada lagi pun amun pian ngaku Nabi kan kada lain. Fasara mughanniyan wa sahiba tambur, wa minhum man lam yara syai'an fakana Yahud. Sambungannya tadi lah. Nah, sambungannya pulang. Wa minhum man lam yanzur minhu syai'an. Nah, tadi kan man lam yara, kada melihat, handak ai cuma kada melihat. Ini man lam yanzur, inya yang kada handak melihat, kada tahu-tahu. Man lam yanzur, inya kada memandang, inya yang kada tahu-tahu. Urang balihat bakajal, inya kada tahu-tahu. Nyawa bakajal kah? Iya ja. Eh, nyawa jaku kada usah gin ja. Kada umpat bakajal. Yang bakajal haja kada talihati bisa nih. Ini kada umpat, kada umpat, kada tahu-tahu. Man lam yanzur, kada mau mamandang lalu-lalu. Minhu, dari Nabi yang ada dalam kindil tadi, syai'an, sedikit pun. Manilik haja kada. Fasara mudda'iyan lirrububiyah. Jadilah inya hidup di dunia mangaku Tuhan. Kal fara'inah, seperti Fir'aun. Wa ghairihim, dan selainnya. Minal kufar, dari orang-orang kafir. Jadi orang kafir itu sudah kada bagus ya lah. Ada yang paling kada bagus di antara orang kafir, yaitu mengaku Tuhan tadi. Nah, urang kafir nih pian, asalnya pamurah haja, insya Allah kada dimatikan kecuali dapat hidayah masuk Islam. Nah, asal pamurah. Itu tuh, tapi takdirnya yang ianya memang talihati sudah ya kalo. Nah, kenapa kada masuk Islam? Ya, memang kada talihati tadi pang takdirnya tadi han. Wa'lam, ketahuilah ulihmu. Nah, sebelum wa'lam ini nah, ini maksudnya di sini nah, ini ujar guru bahari lah. Kita tuh bila melihat bubuhan orang-orang saleh, ulama-ulama, para habaib yang saleh-saleh, nah itu usahakan mata kita memandang seolah-olah kita memandang seperti memandang yang di kindil tadi nih. Nah itu kita pandang. Kada kawa melihat seikungan rambutnya barang talihati. Nah itu. Sebab jangan sampai lam yanzur tadi nah kada tahu-tahu. Nah itu tuh. Bisa pian padahal parak aja cuma kada tahu-tahu. Bisa nah itu. Kalau Allah menyuruh seluruh makhluknya bisolati, mengerjakan sembahyang, ala surati ismi Ahmad. Nah, jadi kita sembahyang itu gerakan kita tadi kada keluar dari nama Ahmad wa Muhammad dan Muhammad. Jadi kitanya itu kada keluar dari nama Ahmad dan Muhammad. Fal qiyamu, orang yang sembahyang waktunya berdiri, kamislil alif, seperti alif. War ruku'u kal ha, dan ruku seperti huruf ha. Ya kalau ah sudah. Was sujudu kal mim, dan sujud seperti huruf mim. Ahma sudah. Wal Allah menjadikan makhluk ala surati ismi Muhammad. Nah, alaihi salam. Farra'su, maka bermula kepala, mudawwarun kal mimi al ula. Dibentuk seperti mim yang pertama. Kepala kita ini nah, baik kita waktu duduk, waktu barabah, pembentukan jasad kita ini nah, kepala itu seperti mim yang pertama. Wal yadani, dan dua tangan, kal ha, seperti huruf ha. Wal batnu, dan parut, kal mimi saniyah, seperti mim yang kedua. Muhammad sudah ya lah. Warijlani, dua kaki, kaddal, seperti huruf dal, Muhammad. Nah, jadi kalaunya sembahyang gerakannya tadi Ahmad. Kalau bentuknya kitanya Muhammad. Kada keluar dari dua nama itu. Kenapa? Min araqi nuri Muhammadin alaihi salatu wasalam tadi. Nah, maka wala yuhraqu ahadun. Kada dibakar, kada dibanam, kada dimasukkan ke dalam neraka seorang pun minal kufar, dari orang yang meninggal dalam keadaan kafir, kan masuk neraka orang kafir nih. Tapi kada dimasukkan dulu ke dalam neraka. Ala suratihi, dalam bentuk sepertinya di dunia. Bakapala, badada, babatis, batangan. Kenapa? Karena bentuknya di dunia seperti rupa Ahmad dan Muhammad. Ya kalau kada dibanam, bal, akan tetapi, nah Iqbal mana Jabal gitu deh. Takiau Iqbal. Tubdalu suratuhu, diganti rupa jasadnya tadi, bentuknya tadi, ala suratil khinzir, atas bentuk babi dulu. Ala suratil khinzir, atas bentuk babi. Setelah berubah bentuk seperti bentuk babi, summa, kemudian tuhraqu binnar, hanyar dijuung ke dalam api. Nah, jadi amun masih rakam bentuknya seperti Muhammad dan Ahmad nih aja, api itu kada wani. Kenapa? Nyata tuha Ahmad Muhammad ini pada api. Ya kalau maulanya menyambar ka katuha yo. Nah, orang kafir ini kan memang harus masuk neraka inya bila inya mati dalam keadaan kekafiran. Nah, diganti dulu bentuk rupa tubuhnya tadi dengan suratil khinzir, bentuk babi tadi. Kemudian hanyar dibakar di api. Penjelasan yang kedua dari ulun baca ni kada usah gin dulu lah. Kaina ya kalau pertama duduk panat sudah nah ya kalau. Nah nih kita ambil pertengahannya aja seperti ini nah kan kali di atas tadi lah. Nah, Allah menciptakan sajaratan, satu pohon, ngarannya sajaratul yakin. Summa, kemudian khalaqa, kemudian Allah menciptakan Nur Muhammad. Kan sekilas kaya Nur Muhammad nomor 2 ya kalau. Nah, padahal tuh maksudnya ada tuh. Ada keterangannya. Nah, ulun dulu betakun lawan guru, keterangannya kaya apa itu jar ulun kan sidin. Jar sidin, kaina dijelaskan jar sidin. Kaina ada yang menjelaskan, baca dulu 40 kali bulik. Ini nih. Ulun baca 40 kali bulik. Dapat jua ai. Nah, pian pang, aku baca 40 kali bulik lah. 40 kali bulik membaca. Ya kala. Nah, itu tak kan tanda tanya tuh apa pamalan itu. Ya kala. Yang awal-awal makhluk kan Nur Muhammad, tapi di sini ada tulisannya Sajaratul Yakin pamulaan. Ya kalo? Nah, itu ada penjelasannya di situ. Nah, karena ini fardu kifayah jua, kada usah dipikirakan. Ya kalo? Kada usah dipikirakan, fardu kifayah jua kita. Kita sifat 20 itu yang fardu ain. Jam berapa sudah? Jam 11 kah? Belum lah. Inggih. 9.30 kah? Nah, inggih, aja. Kita Ratibul Haddad kada kita baca dulu lah. Kita baca yang sederhana aja. Turuti ja ulun, nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin, wa min syarrin naffatsati fil. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.